Maknyos! Karajo. 10 lah, 10 sayang, 10 sayang, 10. Maknyos. Oke, yes. Oke, yes. 10.000. 10 tigo buah. Woi, kau cuma jual apa? 2.000. 2.000. 1.000 lah, Bang, 1.000, 1.000. Sadang waktu sayang gini, Pak. Iya, iya. Tahun 76 ke 72. 76. Mi. Angan, Mi. Ndak nampak. Lai sadang libur. Iyo. Gunung Marapi lah malatuih-malatuih, saya taruih. Ini paket. Banyak nak susun ni. Kalau latihan kan santai ya. 10, 10, 10. Si Rido santai sorang, sorang tu nyo. Hah? Rido, Pak Edi nak pasar dak? Pak Edi? Entah. Entah. Yang 2.000 ah. Hah? Rumah. Libur. Libur kenapa? Libur. Awas, tarik, awas, tarik, awas. Tarik, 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 tarik. Yang 2.000 ah. 10, 10. Lain-lainan dulu kalau. Yang 2.000 ah. Apa? Ini ya? Nggak mau. Ado sedo aja lah. Ado sedo lo. Ado lah main-mainnya. Bor. Eh, si Mak. Pulo, Mak. Kenapa, Mak? Ado main-main aja. Ini orang pisah. Yo, Bang. Yo. Pi, Bang, lihat. Pi, selai. Pi, Bang, lihat kembali. Bang, selai. Oh, iyo, pi, mana yo? Oh, tigo. Dak sapa dah? Ndak, apa dipakan? Weh. Samo sia? Oh, kok ado main-main. Pada uki sileh bajal tu, Om. Si Jal les, cok males ko kan, ha? Si Jal Lepandri. Jajal. Patai juga suka patai. Si Rio di ma kini? Si Rio. Polis. Masih sangka. Eh, kalau acet, Bang, mana ada apa? Eh, sekolah. Patai 5.000 saurang patai. Jangan, Bang. Patah lah triplek tu, patah lah. Patai 5.000 saurang patai. 5.000, 5.000. 5.000 saurang, 5.000. 5.000 saurang, 5.000. Ya, 4.000-an. Itu 85. Sangat apa yang plastik apa biru tu? Cantik. Kalau warnanya banyak tu. Patai 5.000 saurang, terima kasih. Ayo, ayo, 5.000. Patai 5.000 saurang, 5.000. Patai 5.000 saurang, 5.000. Patai bareh 5.000 saurang. Yang 2.000-an. Limo bareh. Patai bareh 5.000 saurang. Patai 5.000 saurang. Patai 5.000 saurang. Ah, nyampang kau nak suai, beko baliak kamari liak. Ini kan kamari je beko liak. Jan ragu, jan bimbang. Barang-barang toko, angin rasonyo. Bisuak tu nak baleh awak doh. Bisuak nak baleh doh. Hargo-hargo barang.